pa mihslac, pacl in muhtwacwacack pa. Hey, kuh pa na muhnahs. Kena on soko lom ingacn. Hey, Skylar. Skylar. Ani na kop se na tawak. Eh? Ai, kuht tawak kihtin ma tari. Kanglah mosou se an ingacn. Na kuht pacl lah kuht. Ai, kuloh ma se met. Tarilacna na ma luhn God ke kuht puhlakihn pac kuh lasr. Mihsenge an nga lwelah muh kahs lasr, yohrohsr in sang kahs kuht an nga lwelah muh kom in etuh wi alu. Mihsenge, finne kahs se kom wi alu, nga lwelah muh kuht nuh kwewa etuh in suk God pacl nuh kwewa. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma ke pacl se inge. Kuht kuloh ma luhlahp sin mwet mahtuh ma program lasr uh kuh, nga lwelah muh kahlwem. Nga lwelah muh kahlwem ke lasr uh kuh, Wilton Tolpe, nga ac som luti. Tuhkweni uh pa inge, pa yohk yen tuhkweni lasr uh kuh. Sahp na kuht arlac engankihn na kuht sifilpac sesr ke pacl se inge. Nga miss tuhkweni se lom tari uh, ke nga liye kom tuh lom tari uh, oasr na pwacye, oasr na sifilpac esam, oasr na fohlohkohn na ke pacl ma kuht tuhkweni fas. Oruh lwelah kuht in kuh in suhpwacr lwen lasr uh kuh, Michelle, in yohrohs in kahsrwe kuht, siyuck lah program lasr uh kuh wi pac nuh kahsruh ma lasr. Arulacna ke siyuck, elos on. Na oruh nga ngihsre Sanderford in kuh in tuyak, ahkfuhlwactye Wilton, Tolpe, Nerosin, Lemakina, ac Pahpah Katsu. Na pa ingacn mwet in tuh lohng kuh na, tiac soko na in fahkwack lah kuht kuh pac in on luli. Oruh nga ngihsre Tim, mwet kuht tari na in fahkwack. Ac tun se. Mwet wiyuck. Pahpah, kom wi on, kom muhta lohng, wi on muhta lohng. Mwet wiyuck. Kom na fihsracsr, tuh yohk Leum God. Kini pera, pera. Pera tere ke, kini tana pis. Kain pacl se inge kuht koflah in orekma yohk kontahlus mweyen nga muh kom tiacna in tok. Pa inge ma, fin oasr ma nga sifilpac esam na nga fah sifilpac sruhmuhn. Nga luhngse fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma toeni orekma. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, finsrak in tuhkweni lasr tok uh, RT Moral Program. Nga fahsr nuh acn Guam. Nga finsrak lah oasr ke tuhkweni lasr ohiyac kuh pa tiacna yorek, ohiyac kuh tiacna wisrak. Ac, nga fahk pruhe sahp luhman kwacwack na ko. Na tuhkuh tukun program uh, elan kaliyac na misac na tuhkweni lasr uh, sang pac kuh nuh sin mwet ma wacngihn in kuhtuh. Na oruh ke pa na nga luhlahlfongi muh ke inge, lwelah ma ke sramsram tuh pacl uh, ituckyang, kuh sramsram. Na oruh, nga tari sang sel Bernadette an tari ahksahfyelah tuhkweni lasr uh, na kuht siyuck soko na lah ma kuh in pruhe. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, na wi na puhsra ma orekla tari in wi kaksakihn God ke moul lasr, kuht puhlakihn kuh nuh ke pacl se inge. Ac in paing kowos kwewa. Nga sramsram luhk uh, kuht kuloh ke kuht kuh in ahkfahsryelah plwacn se ma kuht liye sikyak kuh. Mani kuht kuloh sin kiyac ke el pa kihtin nuhnak tuhkuh ahkkahlwemye nuh sihk na pa acsmaklac lah ke nga oasr kain toeni se inge kuht ahkoo met liki pacl uh. Nga luhngse kuloh ma luhlahp sin kiyac, wi mwet nuh kwewa, ke kuht liye muh pacl atacn tiac pa na pwacye soko. Kuht nuh kwewa, kahsruh luhn kuht nuh kwewa pa kuht kuh in oasr ke pacl se inge, kuht kuh in oraclah toeni lasr uh. Nga seltahl pac Wilton, nga wi pacna puhsra, kuht tari in ahkkweye kowos. Nga, nuhnak luhk uh sie na liki nuhnak lal Nel Rosin Piang inge, wi mwe in kais sie. Okay, nga liye nga muh nuhnkuh na mwet, nga muh, arlac kuh nuhnak lom ke lah na, kom tiac kuh in oraclah fahsr lom ingacn ke pacl ma kom tiac ke oraclah. Nga, ngihsre kom tiac tuhfahn sin mwet lal an. Kuht expect muh kuht ac pacl ye kom tiac ke pacl na sa. Na, ac puhs in ke kom tiac muhkwena. Mwet sahngweng liye kuhtuh. Oacna ke kom tiac fahk, kuht tiac kuh pacl uh, kuht tiac fahk luhn God uh, ma nuh kwewa sikyak ke pacl ma el ke sikyak. Oruh nga sramsram inge, arlac puhs ma wo pac ke in puhkantwen, pa kom tiac sramsram ke ma package ma lom tuh inge. Fin puhkantwen mwet, puhkantwen ma kom tuh useful. Tiac kom tuh pac mwet sahyac inge. Oruh nga muh pa inge sramsram luhk ke pacl se inge. Oacna ke nga fahk ah, kuht ne fahk ah tuh, luhlahlfongi muh, kuht finsrak muh, kuht in fohlohk ke pacl pacna se. Nga pa inge sramsram kaliyac luhk uh, nga sifilpac kalweni in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp nuh sin Pahpah ke kom kuh in wi pac kuht ke ohiyac kuh, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet sahyac. Nga muh lah wo kain toeni se inge, kuht nuh kwewa liye tuhkuh sramsram ke kain toeni se inge, arulacna suhsahkihn. Nga muh kuht in tiac tui. Nga pa inge sramsram luhk uh, kuloh ma luhlahp. lasr uh, kuht sun kahto, tuhsruhk kuht in ahksahfyelah tuhkweni lasr uh met liki kuht in kahslah na pruhe an, nga ngihsre Doctor Stone, met kahsruh na youth se.